सोचिए और कुछ सवाल है तो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे इंशाल्लाह. So now, so this is regarding our procurement cycle. Okay, so we are in the end of our procurement cycle, where till now the things which we discussed is about the fundamentals. So the fundamentals to procurement cycle is simply to have some mass data and the organization data. Organization data contains your creation of the company code, plant, purchase organization, purchasing group, and all this. Okay, and assignment between them. So you have to assign your plans to company codes and as well as your purchase organization to plant and as well as company code. So this has to be done first. That is the first step in your implementation. If you go to any company where you have joined as a consultant, and in the project, the first step in the project in implementation, if you have chosen any project, so in the first job in that project is creation of these org structure elements. Okay, so after the org structure elements, the next step is creation of the master data. So what are the master data? We already discussed about it. But the major master data is vendor and material master data. Remember, okay. So if interviewer or anybody asks you, how many types of master data are there, means there are 5 master data are there. Okay. So among them, 2 are the major master data. Those are material master data and vendor master data. Now, what are the other master data? If you ask them, you say purchase info record is there, source list is there, quota arrangement is there. So these you can mention. Okay. So that is all about your master data. Okay, after the master data, we discussed about agreements, schedule agreements, contracts and schedule agreements, which is called as outline agreements. We discussed about them. So now we are going to discuss about the documents of our procurement. What are those documents which are going to create in SAP? That our first document which are going to create in SAP is purchase requisition. Okay, if you remember, I told you in my first introductory class only. So the first document which you're going to create in SAP is your purchase requisition, which is an internal document. It is not the external document. You're not going to share this purchase requisition with your vendor or the external parties. Remember this thing. Okay, so then after the purchase requisition, what will happen? And if you see, most of the companies won't be having this purchase requisition. Simply directly they'll create purchase order. So if you come across projects where you won't find purchase requisition, that's fine. Directly you need to configure about purchase order. So most of the projects won't consider about this purchase requisition and RFQ and all those things. Some companies might be asking for you, right? We have a system called purchase requisition. So please configure that. So you need to configure this purchase requisition for them. How to use them, you have to explain them, and what are the T codes and everything you have to explain. So that is what. So that is the first document which you're going to create in SAP. And the second document which you're going to create in SAP is your quotation. Okay, request for quotation it is. So you are sending a request to the vendors or the suppliers to submit a suitable quotation for our requirement. Whatever the requirement you submitted to the procurement department, those procurement department don't know where to buy them. Okay, or they might be having number of vendors where they can buy, but they're not sure exactly from where I have to buy. Who is the best provider of these products? Who will give me great discounts? Who will give me best quality? Who will give me best service? So what they will do is, most of the time they'll ask vendors to submit their quotations. Okay, if you see, sometimes it will called as a tenders. If the government want to construct anything in Hyderabad, any bridge or any flyover or any underpass, underpass or anything, so what they'll do they'll post a tender notice. They'll give a notice of the tender in the newspapers. By seeing the tender notice, what are the construction companies are there in Hyderabad, they'll submit a quotation. Sir, we can complete this bridge in the span of 1 year with the estimated cost of 2 crores or 3 crores. Okay, and another will submit like, I can complete this in a span of only 6 months or 7 months with the cost estimation of 5 crores. So like this, another company will say like, I will charge you 10 crores, but I will give you a very good service up to 10 years or 15 years, like that they'll say, and I'll complete this project in only 5 months, you'll say. So based on that, they'll submit their quotations, and what they will do, based on those quotations, what you will do, you will finalize one vendor, and then you will raise a purchase order to that particular vendor. So when the purchase order will be sent to that vendor will perform the activities or will send those goods to you. Then that goods will be received at you. Then you will create another document called goods receipt. Okay, so now remember this order. First is a PR, the first document. Second document is RFQ. Third document will be your purchase order. That is an external document. You're sending that document
to the vendor outside. Anybody can see that PO. Okay, and the fourth document will be your goods receipt. When you receive your stock in your stores or in your location, what you will do, you will post a document called goods receipt. It is okay, that indicates that you have received the goods. Okay, so that is your fourth document. And the last document in your procurement cycle is your invoice, posting of invoice. The transaction will be Myro, which I discussed with you. The T codes you remember for all these documents. Now I'm telling you orally, just remember, don't need to note down. If you have a pen and ready with you, then you can note down. For the creation of purchase requisition, ME51 is your transaction to create purchase requisition. ME51 it is. Then ME41 to create a request for quotation. Next document it is ME41. Then first 50 is over, now 40 is over. Next 30. ME31, I told you where you will use ME31. Can anybody say this? ME31. Anybody knows where we can use the ME31? Storage location. ME31, I guess in the last class we discussed it. No, before last class. ME31 to create your contracts and schedule agreements. You shouldn't forget the T codes, please. So what are the important T codes are there? I have already mentioned you, and you have to remember this. Okay. ME31L is for schedule agreements. ME31K is for contracts. If you want to create a contract with any vendor, you will use ME31K and you will create a contract. If you wanted to create a schedule agreement with any contract, any vendor, you will use ME31L. Okay, I'll write I'll write all of them here so that you can remember them. Let me exit this. So what I'll do is better to write this here. Let me hide this, and I'll insert one more slide here. Okay, so T codes, important T codes. So the first T code which you have to remember is the first document which you're going to create is your purchase requisition, ME50N. I'll call it as PR. Will in SAP we shortcut we'll call it as PR. ME51 is for creation, ME52 is for change, ME53 is for display. I'm not going to mention all these things again and again. You should aware of it. ME41 is for RFQ. RFQ nothing but a request for quotation. Then next ME31. ME31K means contract. ME31L indicates schedule agreement. So now you tell me, anybody from this session, what is the difference between ME31K and ME31L? What is the difference between this contract and schedule agreement? This is a very important question. The interviewer will definitely ask you. Anybody? It will create the contract ME31K, and after creating that contract, it will schedule where to. No, that's a wrong answer. Anybody else? Contract is to create contract for the years. मैं clearly बोला आप लोगों को last time. I have clearly explained you people like what is the purpose of that contract and schedule agreement. Please explain. Yeah. Contract is the specific year or what you can say the term we are agreeing with the vendor or the supplying company. Okay. Schedule agreements are like see that is what I'm telling you everybody. So whenever I complete my class on any one topic, you just go through the material which you have with you. So the simple thing, contract and schedule agreements comes under outline agreements. We will call them as outline agreements. Remember this different. Interview will definitely ask you what are the outline agreements. So you have to tell that there are two kinds of outline agreements are there. One is a contract, second is a schedule agreement. He'll immediately ask you what is the difference between them and what are the T codes for them. So you'll say like, sir, the T code for the contract is ME31K and for schedule agreement it will be ME31L. Okay. So then
then immediately he will ask you, so what is the difference between them? So what is the difference between them? So what you will say again? So there is a difference between contract and schedule agreement. Okay. So see, I have agreed with the supplier that, then I have chosen one supplier, and he told me like he can supply this whatever the quantities, whatever the products I needed for the next 5 years. Okay. So then what I'll do is like I'll create a contract then. Okay. I'll create a contract for the materials. Two kinds of contracts is there. I have explained you. One is a value contract. Second is a, I'll write down here. Why the escape is not working, man? So one is a value contract, second is a quantity contract. In value contract, what will happen? You will fix one amount, like you will say like 5 lakhs of amount you will fix, and you will say the vendor like I'll be this depositing this 5 lakhs to you. You have to supply me the materials till this amount reaches. Till this amount reaches. So he'll supply the material, whenever you need it. Whenever you need a material, what you have to do, like in this month, you need some, take about any, material. Like your company requires a paint, you have to order a paint from Asian Paints. Okay, you had a contract, value contract with Asian Paints. You have agreed, you have created a contract with Asian Paints. Like in the contract, what you'll mention the dates from this date to this date. I am making a contract with Asian Paints. So that means whenever you'll buy a paint from the Asian, those contract will be, those conditions will be applicable. What are those conditions? You are saying like 5 lakhs rupees I'll deposit. Whenever I raise a PO, you just send me this. You just send me the material. Okay. So based on the contract, you will create another document, contract release order, which is called as purchase order, nothing but purchase order. So whenever you need a material, you have to manually create a purchase order that is called as a release order. In that you will mention the contract number. Okay, based on that contract, that supplier will send you the stocks, whatever the stocks you needed this month. This month you might needed a 10 tons, 10 tons of paint, or maybe the 100 liters of paint. So that paint he'll supply. Okay, whenever you need it. Then at the end of the month, you require maybe another 11 liters of paint only. You had a shortage of 11 liters. Then you are placing the 11 liters to him. So when that contract will over means, when you reaches that 5 lakhs of amount, whatever the 5 lakhs you have submitted with that vendor, so when your amount will reaches to that 5 lakh, whatever the purchase order you have raised, whatever the items you got, whenever it reaches, then it will give you error. Whenever you create a purchase order, it says like the contract has expired. That means your contract was made to that amount. So you recognize that, okay, so whatever the amount I have given, I have reached that level. Okay, then you will close the contract, or you will create a new contract with him, or you can extend that contract with him. That is what happens for a value contract. When it comes to quantity contract, quantity means you will tell supplier that don't bother about money. I need the quantity. I'm fixing a quantity, like my company needs total for this project. Take me as a construction company. Okay, I have taken a contract from GHMC to build any bridge. Okay, for that construction of bridge, that will take construction will take me nearly 1 year. So total in this 1 year, when I did some calculation, I understood that I will be needed 100 liters of 100 liters of black color paint. Okay, so then what I'll do is like I'll create a contract with that vendor, and that contract will be a quantity contract. Quantity means it's not a value contract, it is quantity. I'll mention only 100 liters. So when I reach that 100 liters, whenever, see, anybody can create PO, right? In your office, anybody can create PO. The people will be creating POs. The quantity will be coming. If there is no stock, means you might have received a stock of 150 liters, but we actually required according to the need 100 liters only. So what you will do, the remaining quantity, he won't take returns. He'll say like, I can't take your stock because the stock got expired, or maybe the stock is already opened or something, he'll say. So what you'll do is like you'll maintain a quantity contract with him. So what he will say, see, 100 liters of paint I needed at the till the end of my project. Okay, so I'll be needed a paint of 10 liters, maybe in the 3rd month, maybe in the 4th month. Whenever I needed, I'll raise a PO. You just send me the paint. Okay, so you understood the difference between value contract and quantity contract, right? Okay, now I will explain you about schedule agreement. Now then you will understand what is the difference between a contract and schedule agreement, because if you're not understanding that difference, it will be difficult for you to move forward. So the difference is,
Scheduling agreement means the name itself says scheduling. Scheduling means what? When you create a schedule agreement, you will be giving some scheduled dates. What date, exact dates you're giving? Like in contract, what is happening? Whenever you require the quantity, you'll be raising a PO, right? But in schedule agreement, you no need to create any PO. Remember, schedule agreement itself is a PO. In schedule agreement, what you will do? You actually require 100 liters of paint, right? So you'll mention this month is November, right? November 28th, I need 10 liters of paint. Okay, that your schedule line you'll maintain. One schedule line you'll maintain. And the next line, in the second line you'll maintain. In the December 25th, I will be needed 20 liters of paint. In the January on this date, I'll be needed a 30 liters of paint. Like this, you'll be mentioning the dates. That is called as schedule lines. Okay, so automatically these schedule lines will be transmitted to the vendor. So the vendor will knows like, for this particular date, I have to send the quantity of paint to that particular customer. So he'll be knowing, he'll be getting a notification in his system. Okay, you're not going to generate any PO in schedule agreements. This is a very important point. The interviewer will definitely ask you, what is the difference between a contract and a schedule agreement? Okay, in contract, what will happen? You will create a contract with the vendor. You don't know like exactly at what date you would be needed a quantities. Okay, if you are exactly knows that okay, on particular date I will be needed this quantity, then you will be creating a scheduling agreement. Remember this. Okay, अगर आपको मालूम है एग्जैक्टली कि फलाना दिन को मेरे को इतना स्टॉक होना बोल के, तो आप शेड्यूल अग्रीमेंट बनाते उस वेंडर से. आपको नहीं मालूम है भाई कौन सा रेट पे कब होना, कि मेरे को नहीं मालूम रहता, मेरे को जब जरूरत पड़ी जब मैं ला लेता हूँ भाई बोले, तो देन व्हाट यू विल डू, यू विल क्रिएट ए कॉन्ट्रैक्ट. अब देखो हमारे को जो है एवरीडे दूध की पैकेट होना घर पे, तो दूध वाले से क्या करे बोले साहब, एक शेड्यूल एग्रीमेंट बना लिए बोले साहब, उसको 2000 दे दिए, उसको बोले कि भाई देखो एवरी मंथ मेरे को एक दूध की पैकेट लाके डाल दे. तो एवरीडे क्या कर रहा, उन्हें आ रहा दूध की पैकेट डाल दे रहा है, आ रहा है, उसको मालूम आ रहा कि भाई फलाना मेरे को जो है एवरीडे सुबह में 7 बजे जाके असलम के घर पे दूध की पैकेट दे देना है. दिस इज शेड्यूल एग्रीमेंट. कॉन्ट्रैक्ट बोलते क्या है, एक बंदे को, वो दूध वाले बंदे को बोल दिए कि भाई तेरे से कॉन्ट्रैक्ट ले लिया भाई, मेरे को जो है मेरे होटल, मेरे घर नहीं है मेरा होटल है समझिए, मेरे होटल पर जो है कभी मेरे को पीर के दिन जो है मेरे को 5 लीटर की जरूरत पड़ती और मंगल के दिन 5 लीटर. सो एवरीडे 5 लीटर, मगर मेरे को सैटरडे आते जो है मेरे को 15 लीटर लगते और संडे आते जो मेरे को 20 लीटर लगते. क्या बोलते वीकेंड्स है, पब्लिक बहुत आती है, मेरे को ज्यादा लगते. तो तुम क्या करते हो यहाँ पे, आपको जो है आपको डिफाइन कर दे शेड्यूल एग्रीमेंट में, देखो मेरे को फलाना डेट पे फलाना 15 लीटर होना, फलाना डेट पे फलाना 15 लीटर 15-20 लीटर होना. तो इसको बोलते हैं शेड्यूल एग्रीमेंट. शेड्यूल एग्रीमेंट कब यूज करते हैं, आपको पर्टिकुलर डेट पे कितना क्वांटिटी होना, कितना अमाउंट्स में होना, अगर आपको मालूम है तो यू विल डिफाइन ए शेड्यूल एग्रीमेंट. आपको नहीं मालूम है कब आप ऑर्डर करते, आपको कॉन्ट्रैक्ट बना के रख दे के खाली जब भी रेस करना है पीओ रेस कर दो बस, मेरे को मैं मंगा लेता हूँ बोले, तो देन यू विल गो फॉर द कॉन्ट्रैक्ट. दिस इज द डिफरेंस. कोई डाउट है इसके अंदर? Schedule agreement comes after contract agreement ना असगर भाई? कॉन्ट्रैक्ट की बात ही नहीं आती है. कॉन्ट्रैक्ट शेड्यूल एग्रीमेंट बना लेते सीधा. शेड्यूल एग्रीमेंट नथिंग बट ए कॉन्ट्रैक्ट. ओके, एक एग्रीमेंट है. कॉन्ट्रैक्ट नथिंग बट वन एग्रीमेंट. शेड्यूल एग्रीमेंट इज नथिंग बट वन एग्रीमेंट. ये दोनों को भी आउटलाइन एग्रीमेंट बोलते हैं हम लोग, एग्रीमेंट्स बोलते हैं दोनों को भी. तो एग्रीमेंट में कौन सा एग्रीमेंट करा है भाई, तुम बोले तो तुम कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, मैं कॉन्ट्रैक्ट ले लिया मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट में मैं क्या भी पूछ सकता हूँ तुम्हारे से. देखो अब समझो कि हमारा जो ये मेट्रो है, समझो हम रिलायंस को कॉन्ट्रैक्ट दे दिए, ये हमारा मेट्रो कोरमा ने शायद एल&टी बना दिए, एल&टी को कॉन्ट्रैक्ट दे दिए हम लोग, एल&टी कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, उसका मतलब है उन्हें उसको टाइम ड्यूरेशन दे देते हम लोग और उसको अमाउंट दे देते, तो वो बनाना है बस होता है, जिसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट है. शेड्यूल एग्रीमेंट में क्या होता है बोले तो उसको मैं कॉन्ट्रैक्ट शेड्यूल उसको एग्रीमेंट करके मैं बोलता हूँ कि देख भाई मेरे को ये दिसंबर तक मेरे को फलाना MGBS से अमीरपेट का रोड बन जाना कंपलसरी, मैं दे दिया ए डेट पे मेरे को बन जाना. उसके बाद मैं बोला और एक डेट दे दिया उसको, मेरे को नेक्स्ट जो है वो अमीरपेट से जो है मियापुर की जो लाइन है ये मेरे को नेक्स्ट दिसंबर तक बन जाना. आप डिफाइंड आगे वाले को बोल रहे हैं कि भाई मेरे को फलाना डेट पे ये होना, फलाना डेट पे ये होना बोल के, दैट इज योर शेड्यूल एग्रीमेंट. कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है बोले तो आप कोसालाइन कभी बना लो भाई, मेरे को नहीं मालूम, मेरे को जो है 2023 दिसंबर तक मेरे को पूरा जो है प्रोजेक्ट हो जाना, वो एलबी नगर से मियापुर तक भी रहने दो, वो एलबी नगर से लेके तुम्हारा क्या बोलते इधर हाईटेक सिटी तक होने दो, दुर्गम चेरू तक होने दो, कहीं तक होने दो, मेरे को पूरा प्रोजेक्ट हो जाना. तो दिस इज कॉल्ड एज कॉन्ट्रैक्ट शेड्यूल एग्रीमेंट. ये डिफरेंस है, याद रखिए. शेड्यूल एग्रीमेंट में पीओ अलग से नहीं बनता. पीओ शेड्यूल एग्रीमेंट इटसेल्फ आगे वाला कन्फ्यूज करता इंटरव्यूअर. So when you create a schedule agreement, after that how you will create a PO पूछता है. तो तुम schedule agreement is it's schedule agreement itself a PO. We no need to create any PO for this. If it is a contract, we have to create a purchase order.
दैट विल बी कॉल्ड एज रिलीज ऑर्डर, कॉन्ट्रैक्ट रिलीज ऑर्डर, उसको बोलते हैं हम कॉन्ट्रैक्ट रिलीज ऑर्डर। ओके राइट, Okay. तो ये याद रखिए, वो इंपॉर्टेंट चीज है। उसके बाद जो टी कोड आपको याद रखना पड़ता है ME21N विच इज कॉल्ड एज PO। मैं अभी इसमें से क्या करता हूँ, आप लोगों को PRB दिखाता हूँ, RFQ दिखाता हूँ, देन SA शेड्यूल एग्रीमेंट ऑलरेडी देख लिया हम लोग, ये दोनों दिखाता हूँ मैं। ME21N इज PO, MEGO इज योर GR, MIRO इज योर इनवॉइस रिसिप्ट। ये ट्रांजैक्शंस आपको कंपलसरी याद रहना। इसके साथ साथ जो है मास्टर डेटा के MM01 मेटल मास्टर क्रिएशन के लिए है, और XK01 था आपको वेंडर बनाने के लिए है। वो आग स्ट्रक्चर के याद नहीं है तभी तो आपको इंटरव्यू नहीं बोलता कुछ भी, मगर आप मेटल मास्टर कैसे बनाते बोलते अरे टी कोड भूल गया बोलते आगे वाला समझ जाता है, अरे भाई बंदे के पास नॉलेज नहीं है बोल के, क्योंकि वो कंपलसरी टी कोड है जिसको याद रहना पड़ता है आपको। MM01 कंपलसरी याद रहना, XK01 कंपलसरी याद रहना, ME51 आपको याद रहना, ME41, ये सामने जो भी ये कंपलसरी याद रहने के टी कोड्स है। ये आप भूल गए बोले तो नहीं जमता, तो ये टी कोड्स आपको ऐड करना पड़ता है हमेशा, राइट। सो I'll move on to the next slide. Okay, so the next one is yeah, purchase requisition. Purchase requisition क्या था हमारा, how much time we have? 9:30 तक मैं ले लूंगा। I'll stop my class at 9:25. आपके पास कुछ queries है तो 5 minutes में डिस्कस करेंगे, then I can close the class. So 9:25 को थोड़ा रिमाइंड करिए मेरे को। Then procurement in every organization starts with gathering requirements. Once requirements are gathered, we need to inform the purchasing organization. Subject. Then purchase requisition is a document that will contain list of requirements. Whatever the requirements are there, that this document contains. Okay. So the key points which you have to remember regarding purchase requisition, which you must know. The purchase requisition is a request that is made to purchasing organization to procure certain list of material. That we already know. I have explained. Then the next one is purchase requisition is an internal document. Specifically, it remains within the organization. That I clearly explained. So the next point is purchase requisition needs approval from purchasing organization. It's not like you created a PR and you said that particular guy and you're saying that create a PO for this. No, you have to take approval from the purchase organization. Okay, from any department you might be in a sales department, you needed some materials, you have created a purchase requisition. You should send that purchase requisition first to purchasing department, purchasing organization. They will see and they'll approve. That purchase manager, purchasing engineer will be there. They'll approve it and they'll send the PO to the particular vendor. You don't have any right to send that. If your company might have that access, means you can send it, but usually what will happen, whenever you create a purchase requisition, that should be sent to purchase organization. Okay, the purchase organization will approve it, then they'll release it, then they'll send to that to particular vendor. 1 second, let me charge it. Let me charge my. Okay. So अब देखिए, then the what was the last point? The purchase requisition is approved, then changes are possibly only to limited extent. अगर वो अप्रूव हो गया परचेज ऑर्गेनाइजेशन से, देन आप बोले अरे भाई मैं पॉइंट ऐड नहीं करा उसके अंदर तो नहीं जमता, ऑलरेडी उसको अप्रूवल हो गया, चले जा रहा। इफ यू नीड एनीथिंग एल्स देन उसके अंदर लिटिल चेंजेस कर सकते हैं, मेजर चेंजेस अगर उसके अंदर है, देन वो लोग बोलते हुए और एक परचेज रिक्वेशन बना दो आप बोल के, दैट विल हैपन। ओके, नेक्स्ट आई एम कवरिंग ऑल द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अबाउट द टॉपिक्स, बिकॉज आप लोगों को कभी ऐसा फेस नहीं होना कि इंटरव्यू में अरे भाई ये पॉइंट समझ में नहीं आ रहा मेरे को बोल के। देन उसके बाद देखिए परचेज रिक्वेजिशन के टाइप्स है कुछ। ओके, आई हैव एक्सप्लेन्ड यू ऑल दिस। ये प्रोक्योरमेंट के टाइप्स है, ये पीओ में भी रहता है आपको। स्टैंडर्ड परचेज रिक्वेशन रहता, सब कॉन्ट्रैक्टिंग रहता, कंसाइनमेंट रहता, स्टॉक ट्रांसफर रहता, एक्सटर्नल सर्विस रहता। व्हाट इज द स्टैंडर्ड परचेज रिक्वेशन? स्टैंडर्ड बोले तो व्हाटएवर द मटेरियल यू नीडेड, यू जस्ट क्रिएट ए परचेज रिक्वेशन, उसको बोलते हैं हम स्टैंडर्ड। एक वेंडर से आप डायरेक्टली कुछ मंगाना चाह रहे हैं किसी वेंडर से, दैट विल बी योर परचेज रिक्वेशन, स्टैंडर्ड परचेज रिक्वेशन। व्हाट इज सब कॉन्ट्रैक्टिंग? प्रोवाइडिंग रॉ मटेरियल टू वेंडर एंड गेटिंग फिनिश्ड मटेरियल। आपको कुछ चीज बनाना है यहाँ पे, देखो मैं जैसा बोला आप लोगों को, मैं एक कॉन्ट्रैक्टर हूँ हु विल कंस्ट्रक्ट ए ब्रिज, मेरे को ब्रिज बनाना है दुर्गम जलों के ऊपर। वो ब्रिज बनाता हूँ मैं, मगर मेरे पास जो वो क्या बोलते हैं वो रोड में डाल सकते हो, मेरे पास लेबर है सब है, वो स्ट्रक्चर्स जो है उसके ऊपर, वो स्ट्रक्चर्स मेरे को बनाना नहीं आता, तो व्हाट आई विल डू, मैं रेडीमेड स्ट्रक्चर ले लेता हूँ। कहाँ से ले लेता हूँ? मैं क्या करता हूँ, एक सब कॉन्ट्रैक्टर पकड़ता हूँ, जो दूसरा कंपनी हो सकता है, कोई सा भी टाटा स्टील हो सकता है, उसको बोलता हूँ कि भाई मेरे को ऐसे स्ट्रक्चर्स होना ये साइज के, वो स्ट्रक्चर जो है फलाना कैस्ट आयरन के होना या माइल्ड स्टील के होना या एल्यूमिनियम के होना या जो भी मेटल मैं बोल रहा हूँ कैस्ट या एसएस के होना, ये स्ट्रक्चर्स होना मेरे को, ये डायमेंशंस होना, ये मेरे को प्रोवाइड कर। ठीक है, जो लोहा होना, जो रॉ मटेरियल्स होना, आई विल प्रोवाइड इट। ओके, उन्हें बोलता नहीं मेरे पास रॉ मटेरियल है, स्टील ऑलरेडी मेरे पास है, तो मैं तेरे को पेंट प्रोवाइड करता हूँ मैं। ठीक है, मैं पेंट प्रोवाइड करता हूँ, मेरा पेंट इस्तेमाल कर, तो वो स्ट्रक्चर्स बना मेरे को प्रोवाइड कर। So this is called as subcontracting. You are not going to do it. What you will do is like
यू विल प्रोवाइड रॉ मटेरियल टू सर्टेन सब कॉन्ट्रैक्टर, उन्हें क्या करता आपको फिनिश गुड बना के देता, फिर उसको लेके जाके वहां बनाते डाल देते, कस्टमर को देते आप। कस्टमर बोले तो मेरा जेएचएमसी कस्टमर है, मेरे को ब्रिज बनाना था, मैं लेबर है मेरे पास, मैं स्ट्रक्चर्स नहीं बना सकता हूँ, स्ट्रक्चर्स क्या करता हूँ मैं दूसरे वाले को देता हूँ, उन्हें बना के लाके देता, देन आई विल प्लेस इट, दैट इज व्हाट हैपनिंग, दैट इज कॉल्ड एज सब कॉन्ट्रैक्टिंग। नेक्स्ट कंसाइनमेंट। कंसाइनमेंट क्या है भाई, आई हैव एक्सप्लेन्ड ऑलरेडी दिस। इन कंसाइनमेंट व्हाट विल हैपन इज लाइक द स्टॉक इज ऑलरेडी अवेलेबल इन योर प्रेमिसेस। जैसा बोला मैं टाटा स्टील वाले को बोला भाई देख मेरे को क्या बोलते हैं, और एक एग्जांपल ले लेंगे, लाइक मेरे को ब्रिज बनना है, मेरे को सैंड की जरूरत पड़ती है या सीमेंट की बहुत जरूरत पड़ती है, तो मैं क्या मेरे को जो है सीमेंट कब कितनी जरूरत पड़ी समझ में नहीं आ रहा मेरे को, तो बार बार कॉन्ट्रैक्ट रेस करके पीओ बना के वो पीओ जाके उन्हें भेजने तक मेरे को टाइम लगता, मेरे को ये बार बार नहीं होता। तो ये रियल सिनेरियो में देखा मैं, कंस्ट्रक्शन कंपनी में जब मेगा इंजीनियरिंग में काम करता था, तो वहां पे क्या करते थे वो लोग, एक जो है आपके प्रेमिसेस में एक गोडाउन बना देते वो लोग आके, कौन प्रिया सीमेंट से आप अग्रीमेंट हो गया, प्रिया सीमेंट वाला क्या करता है, एक जो है टेम्पररी मूवेबल पोर्टेबल कैबिन्स रहते, मान लो आप लोगों को एक रूम की तरह रहता, पोर्टेबल कैबिन्स रहते, वो कैबिन के कैबिन लाके उन्हें प्लेस कर लेता आपके एरिया में, प्लेस करके क्या करता उसमें एक 150-200 बस्ते लाके डाल देता, उसके अंदर लाके डाल देता, उसको बोलता भाई इसमें 150 बस्ते डाल दे रहा हूँ मैं, आप लोगों को जितना जब भी होना यूज कर लो आप लोग, ओके। मैं जो है वीकली या मंथली आके जो है सेटलमेंट कर लेता हूँ, इसको बोलते कंसाइनमेंट सेटलमेंट बोलते हैं इसको। जितना भी स्टॉक है समझो कि मैं 150 बस्ते डाल दिया, एक मंथ एंडिंग में आके जो है मैं हिसाब ले ले रहा हूँ, आके चेक कर ले रहा हूँ इसके अंदर 150 में से कितना ले लिया आप लोग, 100 इस्तेमाल कर लिए, 100 का जो है बिल क्या करता हूँ वहाँ पे जो मैनेजर है उसको सबमिट कर देकर चले आता हूँ, उन्हें क्या करता हूँ बिल को प्रोसेसिंग कर देता है इनवॉइस को। तो दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज कंसाइनमेंट, ओके। स्टॉक ट्रांसफर। स्टॉक ट्रांसफर में आपको बोला इसके स्टॉक ट्रांसफर ऑर्डर बोलते हैं इसको अपन, एसटीओ। स्टॉक ट्रांसफर क्या होते हैं, आपको विद इन ऑर्गेनाइजेशन में आपको जो है आपको जो भी मटेरियल होना आपके ऑर्गेनाइजेशन में दूसरा प्लांट वाला बना रहा, सपोज मैं हम टाटा ग्रुप की बात करें, देखो टाटा ग्रुप हमारा कंपनी कोड था जो बनाए थे हम लोग, टाटा ग्रुप में मेरे को जो है क्या बोलते हैं लाइक आई नीड टू व्हाट वी कॉल टाटा ग्रुप के अंदर टाटा प्रोजेक्ट्स को एक प्रोजेक्ट मिला, सेम एच ब्रिज का प्रोजेक्ट मिला, मेरे को स्टील के स्ट्रक्चर्स होना, मैं बाहर जाके जिंदाल स्टील से नहीं खरीदता हूँ भाई, टाटा स्टील से खरीद लेता हूँ, बिकॉज इट इज ए पार्ट ऑफ माई ग्रुप। तो इसको बोलते हैं इंटरनल प्रोक्यूरमेंट, स्टॉक ट्रांसफर बोलते हैं, इंटरनली आप स्टॉक ट्रांसफर कर ले रहे हैं आपके विद इन कंपनी कोड के अंदर इच या विद इन योर क्लाइंट, देन इट विल कॉल्ड एज स्टॉक ट्रांसपोर्ट ऑर्डर, ओके। तो स्टॉक ट्रांसफर बोलते हैं अपन, गेटिंग मटेरियल विद इन द ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद एक्सटर्नल सर्विस है, गेटिंग सर्विसेज लाइक मेंटेनेंस फ्रॉम थर्ड पार्टी वेंडर, लाइक मैं बोला आप लोगों को प्लम्बिंग सर्विस रहती है, इलेक्ट्रिकल सर्विस रहती है, इसको बोलते हैं हम सर्विसेज, ओके। एक्सटर्नल सर्विसेज बोलते हैं, ऐसे सर्विस रेस करना है तो उसका परचेज रिक्वेशन आप बनाते, वो परचेज रिक्वेशन परचेज आपको समझो कि आपके डिपार्टमेंट में या आपके फ्लोर के अंदर लाइटिंग का बड़ा मसला आ रहा, तो आप क्या बोलते हैं एक परचेज रिक्वेशन रेस करते हैं भाई, एक रिक्वेस्ट रेस करते हैं अपन, क्या करते हैं कंप्यूटर में रेस करते हैं, उसको बोलते हैं वो रिक्वेस्ट को परचेज रिक्वेशन बोलता हूँ मैं। So what I'll raise a purchase requisition by saying that I have some electrical requirement, electric service requirement in my floor. So that will be sent to the concerned department, the purchasing department or the admin department. Admin department will approve it. They'll send it to the procurement department. The procurement department, what they'll do, they'll take the service externally. They'll create a PO to any external service vendor. That might be urban company or somewhere else who will come to your location and they'll rectify that issue. So that is called external service. So these kind of purchase requisitions are there. So if anybody asks you how many types of purchase requisitions are there, means these types of purchase requisitions will be there. Totally 5 types of purchase requisitions will be there. So almost all the time what we'll be using standard purchase requisition. Okay. The next one, how can I create a purchase requisition? What is the T code for it? ME51N is your T code. Okay, I have shown you this, the path I have shown you how to create a PR that I have shown you, but now in the today's class we'll discuss about all the documents. Then if we have some time, then I can able to create it. I think we can't able to create today, but I can go through all these documents today. You have to remember these T codes, don't forget this. Okay, path to create purchase requisition is logistics, material management, purchasing, purchase requisition, create. That you can see now. If my SAP is already open, yeah, I guess it's open now. Okay, so what is that? Logistics, already I'm in easy access menu, logistics, material management, purchase. See here, purchase order is there, purchase requisition is there, order agreement is there, RFQ is there, everything is here. So I need to create a purchase requisition first. I'll come to this one, ME51, and I'll use, I'll open this. You just see how the screen looks like. That is, what are those each and every element that I'll explain later. Okay, this is your purchase requisition screen. Item, material, shortage, quantity, how much quantity you needed, everything you'll keep it here. So that is called your purchase requisition. You can enter the T code called ME51N, or you just come to this path. Okay, you can take a screenshot of this in your CP and you can save it down. So this is one, right? So now this is over. So even if I come to purchase order also, I'll go to logistics,
and I'll go to this purchase order and I'll create a purchase order here. Okay, so in create you're having ME21, right? So this is your purchase order. Okay, now after the purchase order, then it will be goods receipt will be in inventory management, that I'll discuss. Okay, first we'll complete this part. Okay, so this is your purchase requisition, right? Okay, now I'll go to purchase order. What is a purchase order? Purchase order is the external document. So purchase requisition is an internal document, purchase order is an external document. Simply what a purchase order contains, the purchase order contains what are the requirements are there which you are gonna buy from the vendor. Those requirements will be populated into the purchase order. The same PR will be converted to PO. The form will be same, you know. The T code is ME21N, right? So see, I'll open a SAP screen. You'll find similarity between these two. Control Alt Shift H. Okay, so ME51N. What is the T code for this? This is for purchase requisition, right? See this screen how it is. Document type header. Okay, this screen is there, right? So now I'll go to the PO ME21N. You see both are same, right? So if you have a purchase requisition, you directly convert that into PO. You don't need to create a PO again. You can create that purchase requisition to PO. How we can convert that also I can show you. Okay, so what is the T code for purchase order? Purchase order from purchase requisition can be created by the following T code ME21N, and the path is same: SAP Easy Access, logistics, material management, purchasing, then purchase order. Okay, okay. Then I'll be going to the RFQ. Sorry, before this purchase order, we will be having RFQ, right? So what is this RFQ? So RFQ is nothing but, purchase requisition has been raised already. I wanted to, if I know the vendor, I'll create a purchase order directly. If I don't know the vendor, if I be having a multiple vendors and I wanted to send some quotations to those vendors, then what will happen? I'll create a quotation. So I'll create a request for quotation. So I'll send this document to vendors. Vendors will submit their quotations. Then based on the quotation, I'll create a purchase order simply. Okay. Then, so see the points I have mentioned here. Vendor selection is an important process in procurement cycle. Once requirements are gathered, we will look for possible suppliers who can fulfill the requirements at the best possible price, right? So a request is made to vendors to submit their quotations indicating the price of material along with the terms and conditions. The request is known as request for quotation. Whatever the points I said already, those are already mentioned here. Again, a request for quotation is a form of invitation. We are sending invitation to vendor, right, to submit their quotations, right, their prices, their conditions, everything. Sent to vendors to submit quotation indicating pricing and their terms and conditions, right? RFQ contains details about goods or services, quantity, date of delivery, and date of bid on which it is to be submitted. That RFQ contains everything about your details, whatever the services you needed, how much quantity you needed, what is the deadline you needed, and then when is the last date to submit your bid, a quotation, right? You will see tenders. If you see the newspapers, you'll find some tenders from the government. In the tender, it will mention the last date of submission is this one. That is your last date of bid that you will submit there. Okay. Then quotation is a reply by a vendor in response to a request for quotation. You will send a request for quotation to the vendor. In response to that request, the vendor will send you a quotation. Okay, right? Then I'll go to the next one. Then RFQ can be created by following two ways. One is manually, and second is automatically from purchase requisition. Again, here you don't have any purchase requisition, means directly manually by using ME41N you can directly create a RFQ. If you're already having a purchase requisition for that, you directly convert that purchase requisition into RFQ also. Okay, that is also possible. That we can see when we configure those RFQ. Manually we can do, as well as automatically also we can do. The manual creation of RFQ is again the both you will use ME41N transaction. Okay, then so RFQ can also be created with the purchase requisition. That also we can see. And when it comes to purchase order, actually, what is this purchase order? Yeah, purchase requisition, key points, purchase requisition types. Yeah, so I'll cut this from here. It should be here, right? Manual creation of RFQ purchase order type. Yeah, it should be here. Control V now. So now RFQ discussion is over. Now we are coming to the purchase order. So we can create a purchase order from purchase requisition, as well as we can create a purchase order without purchase requisition also. Directly we can create a purchase order. If you already have a purchase requisition, we can copy that purchase requisition. You don't need to enter any values. Directly PO will be created. That is a very easier procedure. Okay.
So the T code is ME21 in for both the ways. You need to use the only one T code, ME21N. Okay. So as I told you, again in this also we will be having instead of 5 we will be having here 4 types of your what we call purchase orders. One is a subcontract. Again in this also we have 5 types again. The general purchase order will be having, and as well as the second is subcontracting purchase order you will be having. What I will do is like regular purchase order. Okay, regular purchase order. It should be in the top. Then Control X. So first will be your regular purchase order, which you already know how to create the purchase order, and it's a regular purchase order where directly you will be sending to the vendor, and vendor will be supplying the material. And the second kind of a purchase order is a subcontracting purchase order. What is subcontracting? Again, you will be sending your raw materials to the subcontractor. Subcontractor will be doing a finished goods, and he will be submitting. He will be sending back this product to us. That is called a subcontracting. I have mentioned some LKUD. This you have to remember. Okay, there is a difference. PO will be same. The process T code will be same, but only one point where you will differentiate. Is this a subcontracting purchase order? Is this a normal one? Is this a consignment one? Means based on these values, I'll show you the what these are called as account assignments. LKU item category it is. I'll show you where you'll find this in a PO. I'll quickly show you. We have very limited time now. MA21N. This is your purchase order screen. Okay. See here. What is this? This contains the material, short text, everything, right? In this only you'll be having two things. One is account assignment category. Second is item category. What kind of item it is? Okay. Then you are coming to here. Empty. If you are keeping it as empty, means it is standard purchase order. It will be okay. And second one, forget about this limit. We are discussing about consignment. If you are keeping K now, if you are entering K here, that indicates this purchase order is your consignment purchase order. That indicates what? We are raising this to the vendor who is already sending the stock, whose stock is already there in our premises. Okay, this is your consignment stock. This is called as K. And the second is, the next one is L. L indicates your subcontracting. If you are raising a subcontracting, whom you will raise subcontracting PO? Who can take raw materials from you and who can provide a finished product, and then you will use that. Okay, right? That is called a subcontracting. And third party also use there. Third party means what? Third party means the Amazon and Flipkart, what they are doing is third party. Third party means what? Flipkart won't manufacture anything. Simply, whenever you order something to the Flipkart will process that whatever the PO you raise, whatever the order got from the customer, that's called a sales order. That sales order I'll send to the vendor. Particular vendor will be there. That vendor will supply you whatever the mobile you needed, whatever the laptop you needed. Okay, so that is what. Or that vendor might be sending you those stocks to the warehouse of Flipkart. From that warehouse, Flipkart will supply to you. This is what happened. This is called a third party processing. Like directly, I won't be processing that. What third party person will be processing it. That is called third party processing. That I will explain here. Stock transfer means what? Within the organization, if you're moving stock, then you will be creating this PO, stock transfer. Okay, right? So then now last one is called as a D. D indicates your services. If you want to procure any service, if you want to get any services from any vendors, then you have to use this item category type called D. Okay, this is the difference. PO creation will be same for all the PO, all the types of POs, but only the difference is item category you have to choose with respect to the requirement. If you want a consignment, if you want a regular purchase order, it will be empty space, just empty. You don't need to give any value there. It will be empty. And if it is a subcontracting purchase order, this will be definitely very important. They will definitely ask you, and you must know as a SAP consultant, everybody should know, like for a subcontracting purchase order, what will be the item category type, for a consignment, what will be the item category type. You must know. This is a very important one. Immediately after this class, I'm going to share this PPT in the group, and you have to go through it. And I think we don't need this material anyhow, because I have already shared you the material. I'll go to the material. See, you have all those things in this material simply, and even you have screenshots also. That the PPT doesn't have any screenshots, but here you will be having all the screenshots which I am discussing with you.
See here. Creation of a goods receipt where we are at PO. See, subcontracting purchase order, consignment stock. How subcontracting purchase order, what is item order type L? Okay. How you will create here L you will take. So the same consignment purchase order, the item category will be K. So like this, you will be having everything in this. Okay. You don't need to worry. You'll be having everything in the material. You just go through the material simply. Okay. Right. So this is about your purchase order. Now quickly I'll go to the next topic called inventory management, which is the last part of your what you called SAP MM, which is your inventory management. Inventory management contains goods receipt, posting of goods receipt, handling of stocks contains inventory management. I'll call it as inventory management. Then payment processing. The last one is called as invoice. Invoice T code is MIRO. So these two T codes I'll be discussing. Then I'll be closing the class. Okay. So inventory management deals with the placing and handling stock received from vendors in correct place within company's premises. What this inventory management department will do, whatever the stocks in a procurement department ordered, those stocks whenever it entered in your gate, in your premises, those stocks the warehouse team has to handle. That warehouse team I'll call it as inventory management team. I'll call them as those inventory management team. The clerk will go to the gate and he'll accept the stocks and he'll bring the stocks to here. There he'll do inspection, or he'll call concern quality engineer to come and to inspect it. After the inspection, he is going to put that into his warehouse, into the racks, into the bins. Okay, this is all called as placing the stocks into the particular location is your inventory management function. Okay, the key points: inventory management deals with the management of stock either on value or quantity basis. Okay, based on the value they'll check the invoice, goods receipt, or based on the quantity also they'll verify it. Okay, planning, entry and keeping records of all goods movements comes under inventory management only. This we already know. Planning, entry and keeping records means whatever the stocks is coming into my warehouse, okay, whatever the stocks is going outside, everything I have to keep into a record, right? So then goods movement will create a document that will update all stock quantity and value in inventory, that is known as material document. Whenever stocks has been received, I'll be posting goods receipt, right? MIGO, the transaction. Whenever I post a MIGO, one document will be created. That document is called as material document. Now the stocks is going out from warehouse, that is called as goods issue. Again, the same T code will be same, MIGO. Okay, then whom you are issuing the stock, you are issuing that stock to sales department or production department, that you will mention there. I'm issuing goods to sales department this quantity, that is called as goods issue. Again, when you raise a goods issue also, one material document will be created. So whenever whatever the अगर stocks आपका अंदर आ रहा तो भी document बनता, बाहर जा रहा तो भी document बनता. So हर चीज document हो गया रहता है SAP के अंदर. The last one will be material document will be referred by a document number and document year. हमेशा जब भी material document बनता ना, उसको लग के एक ईयर भी आता है हमारे पास, वो डॉक्यूमेंट कौन से ईयर में बना, मंथ डेट नहीं आता, ईयर दिखते रहता सीधा सीधा, याद रखिए, राइट. द नेक्स्ट वन इज इन्वेंट्री मैनेजमेंट में क्या क्या चीजें हैं, मेजर चीजें जो हम लोग बात करना है. एक मूवमेंट टाइप है, दूसरा गुड्स रिसिप्ट है, तीसरा रिजर्वेशन है, चौथा गुड्स इश्यू. मैं बोला ये मूवमेंट टाइप क्या है, मैं जैसा बोला गुड्स रिसिप्ट के लिए भी, गुड्स इश्यू के लिए भी, रिजर्वेशन के लिए भी टी कोड एक ही चाहिए, MIGO. फिर डिफरेंस क्या रहता है भाई बोले तो, वो डिफरेंस कुछ मूवमेंट टाइप बोलते हैं. जैसे अपन आइटम टाइप है ना पीओ में, आइटम टाइप क्या है भाई, के कंसाइनमेंट के लिए है, एल सब कॉन्ट्रैक्टिंग के लिए है, यू स्टॉक टू ट्रांसफर ऑर्डर के लिए, ऐसा डिफरेंस है ना वहाँ पे. यहाँ पे भी आइटम टाइप को मूवमेंट टाइप बोलते हैं. मूवमेंट टाइप क्या रहता है, एक मूवमेंट टाइप गुड्स इश्यू के लिए एक मूवमेंट टाइप रहता, रिजर्वेशन के लिए एक रहता, गुड्स इश्यू के लिए एक रहता. वो क्या है वो हम देखेंगे. ये मूवमेंट टाइप हमारा देखिए, यहाँ पे ये नंबर्स रहते हैं 101, 103, 102, 101, 203. 101 है आपका गुड्स रिसिप्ट के लिए, ओके. 301 है स्टॉक ट्रांसफर के लिए. तो ऐसे हमारे नंबर्स रहते हैं. ये नंबर्स पर क्या है, जब हम गुड्स रिसिप्ट बनाते, देन आई विल शो यू हाउ यू विल आइडेंटिफाई दिस. जैसे हम पीओ में देखें ना अभी डिफरेंस, ये भी हम जीवो में MIGO में देख सकते हैं. कहाँ देख सकते हैं भाई बोले तो, क्विकली मैं दिखाता हूँ. टाइम अपने पास ऑलरेडी कम है, बट आई विल ट्राई टू शो यू दिस. कैंसल, ओके, नो. देखिए MIGO सबके लिए ये 6 ट्रांजैक्शन, बट जैसा पीओ के अंदर जैसा आइटम टाइप्स वगैरह थे, 920 भी आ दिला. या 920 हो गया, सॉरी 930 भी हो गया ऑलरेडी. यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए गुड्स से बोल के देखिए, यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन करेंगे, ये इसमें जो नंबर है इसमें थोड़े आपको बैड करना रहता है. क्या बैड करना मैं बोलता हूँ, देखो इतने सारे नंबर्स है इन्वेंट्री में, इतने सारे पोस्टिंग्स होते. गुड्स बाहर जा रहा तो एक डॉक्यूमेंट, अंदर आ रहा था एक डॉक्यूमेंट. उसका रिजर्वेशन, कोई अगर स्टॉक को जो नेक्स्ट मंथ होना है उसको,
पहले से रिजर्व करके रख लेना उसको बोलते हैं हम रिजर्वेशन. सो दैट आल्सो यू विल सी. सो ऑल द मोमेंट टाइप्स यू विल फाइंड हियर. हेड फ्लोटिंग बटन. सो ये हो गया आपका गुड्स रिसिप्ट. ये नंबर्स हुए. क्या क्या नंबर्स है दैट वी विल सी व्हेन वी क्रिएट ए गुड्स रिसिप्ट. गुड्स रिसिप्ट बनाने के लिए भी टी कोड क्या है MIGO. पाथ ये है हमारा मटेरियल लॉजिस्टिक्स मटेरियल मैनेजमेंट इन्वेंटरी मैनेजमेंट गुड्स मूवमेंट गुड्स. तो ये है पाथ हो गया आपका ये. उसके बाद रिजर्वेशन. समटाइम्स क्या होता है आपको स्टॉक की जरूरत आपको नेक्स्ट मंथ में रहती तो आपको पहले से रिजर्व करके रख लेते हैं उसको बोलते हैं रिजर्वेशन. रिजर्वेशन क्रिएट करते हैं अपन. ओके सो राइट. रिजर्वेशन क्रिएट करने के लिए भी टी कोड है उसको बोलते हैं अपन MB21 बोलते हैं रिजर्वेशन. वो भी मैं आपको बता के दिखाता हूँ नेक्स्ट टाइम जब भी डॉक्यूमेंट्स पूरे बनाते हैं ना अपन. देन आई विल शो यू ईच एंड एवरी डॉक्यूमेंट. एक एक डॉक्यूमेंट बना के मैं आप लोगों को दिखाता हूँ क्लियरली. टी कोड क्या है उसका MB21 है. देन दैट इज द एंड ऑफ योर दिस वन. सो द लास्ट वन था हमारा वो था इनवॉइस. यहाँ पे मैं नहीं लिख सका उसको अभी लिख देता हूँ मैं. देन आवर टॉपिक विल बी ओवर. इनवॉइस. इनवॉइस का टी कोड क्या था हमारा भाई. What was the T code to create an invoice? MIRO. टी कोड ये इनवॉइस कहीं को पोस्ट करना भाई बोले तो देखो गुड्स ने भेज दिया आपको उसको पेमेंट करना रहता. पेमेंट करना बोले तो इनवॉइस है. इनवॉइस का टी कोड क्या बोला मैं अभी आप लोगों को. माइरो MIRO माइरो बोला राइट. ओके कंपनी कोड हमारी क्या थी भाई 1000 मार लो तो यहाँ पे कुछ भी याद नहीं है मतलब. राइट देखो ये रहता इनवॉइस का. यहाँ पे देखो इनवॉइस बोल के एप्लीकेबल बोल के है. यहाँ पे इनवॉइस डेट है. अमाउंट कितना अमाउंट पे करना है. टैक्स अमाउंट कुछ तो है क्या. टैक्स कुछ लिखना है क्या. कंपनी कोड दिया है यहाँ पे. इनवॉइस जो है किसके बेस पे करते बोलो आप लोग. किसके बेस पे आप प्लेस करते. ऑर्डर के ऊपर. कौन से ऑर्डर के ऊपर. परचेज ऑर्डर. मेरे गुड्स का मतलब क्या है. परचेज ऑर्डर में जो स्टॉक में ऑर्डर करा 100 स्टॉक ऑर्डर करा तो 100 भी नहीं मिल सकते ना. मैं कभी कभी जीआर के बेस पे इनवॉइस जनरेट कर देना. दो चीजें रहते हैं बेस के अंदर. परचेज ऑर्डर के बेस पे भी कर सकते हैं आप और जो है आपका GR के बेस पे भी कर सकते हैं. आप डिलीवरी नोट पे कर सकते हैं. बिल्डिंग ऑफ लैडिंग पे सर्विस पे वेंडर पे किस में भी कर सकते हैं. यहाँ पे देखो यहाँ पे देखिए आप यू विल बी हैविंग हियर नाउ इनवॉइस बेस्ड ऑन आपका PO कर सकते हैं. डिलीवरी नोट पे भी कर सकते हैं आप. आपके वेंडर के बेस पे आपको कितना उन्हें भेजा आपको मतलब नहीं है मगर कुछ पैसा पे करना चाह रहे हैं तो वेंडर क्लिक करके वेंडर का नंबर मार देते हैं खत्म. वो वेंडर का नंबर ले लेता हूँ. ओके सो दैट वाज. तो PO क्या बोलते हैं इनवॉइस बेस्ड ऑन योर PO भी हो सकता है या शेड्यूल एग्रीमेंट भी हो सकता है. मैं बोला आपको शेड्यूल एग्रीमेंट इज नथिंग बट ए PO बोल के बोला आप लोगों को याद है राइट. सो डिलीवरी नोट पे भी आप इनवॉइस पे कर सकते हैं. डिलीवरी नोट नंबर पे भी. बिल ऑफ लैडिंग भी रहता. बिल ऑफ लैडिंग बोल के रहता. सर्विस एंट्री शीट सर्विसेज जो आप लेते हैं ना लोगों से उसको बोलते हैं अपन PO नहीं बोलते सर्विस एंट्री शीट बोलते. बेस्ड ऑन सर्विस एंट्री शीट विल पोस्ट इनवॉइस. उसके बाद वेंडर भी रहता. ट्रांसपोर्टेशन सर्विस एजेंट आपको जो कभी कभी क्या होता है देखो कुछ पहले क्या होता था अपन फ्लिपकार्ट में अमेजन में ऑर्डर करो तो कैश ऑन डिलीवरी रखते हैं अपन. कैश ऑन डिलीवरी रखे तो क्या होता है जो ब्लू डॉट वाला जो भी सर्विस वाला आपको देने आता था वो ट्रांसपोर्टेशन वाला सिर्फ इनवॉइस देता. फ्लिपकार्ट वाला इतनी बिल डाला था वो पैसा मैं कलेक्ट करना है बोल के ब्लू डॉट वाला क्या करता है इनवॉइस ला के देता आपको कि इतना पेमेंट आप कर दो बोल के. तो उसका नाम दे देते ट्रांसपोर्टेशन सर्विस एजेंट बोल के रहता ऐसा. तो इनवॉइस इज बेस्ड ऑन कुछ भी हो सकता है भाई. वो जो भी डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट का नंबर यहाँ पे मार के उसका जो भी पेमेंट है पेमेंट कर दे के सेव मार देना. इनवॉइस विल बी सेव्ड. दिस इज वेरी सिंपल प्रोसेस. तो ये है आपका पूरा प्रोक्योरमेंट का एंड जो भी डॉक्यूमेंट्स आप बनते SAP के अंदर ये डॉक्यूमेंट्स है. सो इसका आप हम लोग देख लिए अभी हाउ यू आर गोना क्रिएट इट. देन वी विल सी इन द नेक्स्ट क्लास. ओके प्रोबेबली कल चांसेस बहुत कम है क्योंकि मंडे बहुत शेड्यूल बिजी रहता है ऑफिस का. तो ट्यूसडे के दिन मैं डेफिनेटली क्लास लेता हूँ. ओके ट्यूसडे के दिन कब लेने वाला हूँ देन आई विल इन्फॉर्म यू इन द मॉर्निंग. ट्यूसडे के दिन मॉर्निंग ही आपको मैसेज कर देता हूँ मैं दोपहर के अंदर राइट. अगर नहीं भी करा तो कोई रिमाइंड करिए ग्रुप के अंदर कि भाई आज कब क्या टाइम पे रहता क्लास बोल के. क्योंकि मेरे कॉल्स मैं चेक कर लेता हूँ. अगर मेरी शेड्यूल ऑफिस 10:30 11 तक रहता. अगर कॉल्स कुछ भी नहीं है मेरे को 9 के बाद तो मैं इनको क्लास ले सकता हूँ. मसला नहीं रहता मेरे को राइट. ओके तो बहरहाल वे आपको जो है मेनली अभी क्या बच के बोले तो सिंपली यू नीड टू गो थ्रू दिस मटेरियल वट एवर द मटेरियल आई हैव गिवन यू. हम लोग ऑलमोस्ट जो है कहाँ तक पहुंचे. हम लोग परचेज ऑर्डर इनवॉइस तक पहुंच गए ऑलरेडी. इन्वेंटरी मैनेजमेंट सर्विस मास्टर ये सर्विसेज सब देखिए ऑलमोस्ट जो हम लोग एंड पे आ गया. ऑलमोस्ट एंड पे आ गए. सर्विस परचेज ऑर्डर ये सब हम लोग देख लिए. सर्विस एंट्री शीट आपको बताना है सब सर्विस डॉक्यूमेंट. सो ऑलमोस्ट यहाँ तक आ गए हम लोग. खाली वैल्यूएशन ये जो एडिशनल टॉपिक्स है दैट इज रिमेनिंग. ऑलमोस्ट देखिए 146 में 114 पेजेस वी कवर्ड. सो आप लोग को गो थ्रू करिए पेजेस में. बैच मास्टर भी है. हाँ बैच मास्टर. हाँ सर्विस मास्टर बैच मास्टर. So we can do this. We can do all those additional topics after this invoice creation. पहले यहाँ तक जो है आपको समझना
उसके बाद जो एडिशनल चीजें रहते हैं वो पूरे अपन देखेंगे। अगर पूरे में अब पीओ मेन अगर में सब में पीओ मेन है भाई, पीओ के लिए सब चीजें करते हैं अपन। पीओ हमारे लिए मेन है, जीआर इनवॉइस कुछ भी नहीं है भाई, खाली पीओ का नंबर मारते तुम, वहां पे स्टॉक आता, जो स्टॉक एंटर करते खत्म, इनवॉइस में अमाउंट मार देते, ऐसे करते, कुछ भी नहीं है। मेन टॉपिक है पीओ, पीओ को समझ गए तो खत्म, कुछ भी नहीं है। पीओ जब क्रिएट करने जा रहे हैं तो बहुत सारे चीजें पूछ रहा हूँ। हाँ बहुत सारी चीजें पूछता, वही इंपॉर्टेंट है, वही चीजें मैं लास्ट क्लास में भी बताया ना, लास्ट क्लास में आप नहीं थे, लास्ट क्लास में मैं बहुत सारे एक्सप्लेन कर दिया पीओ के अंदर, फिर भी जी। नेक्स्ट क्लास में मैं समझाने वाला हूँ पीओ के अंदर क्या क्या चीजें रहते हैं, कैसा बनाना, आप कैसा पीओ को सेव करना, कैसे सेंड कर सकते हैं उसको, सब चीजें हम लोग करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, ओके। वो मटेरियल गो थ्रू करिए आप लोग प्लीज।